Viti FM Sarava Mada, e kauta yani vei kemuni o Vodafone 5G. Unleash the speed now. Ni sa bula vinaka tale turaga kei na marama, cauravou kei na goneyalewa, ni bula vinaka ragone, ena dua tale na aua ni veiqaravi vou gona bogi kei iko. Sarava Mada kei Vodafone Play App ena yakavi ni siga Lotulevu edaidai. Sa totolo sara vei keda na siga sa vo ga oqo vei keda. E dua ga na siga me sa mai dromu na vula oqo o Okotova. Sarava mada na yakavi ni siga Lotulevu edaidai, ena yakavi dai veitokoni vinaka tiko kina na kabani vinaka na Vodafone. Vei kemuni sema tiko mai na nomuni retio mai vale. Na gauna oqo eda sa waraki ni veisemati ena retio, eda sa veisemati tale ga ena mona livaliva. Oya ena Facebook page na neitou radio pepa na Viti FM. Eda sa veiraici tale toka kina ena matanavotu ena yakavi edai. Sa kidavaki kemuni tale ena yakavi edai, dou bula vinaka, bula vinaka vei kemuni kece ra sema tiko mai na noda veikoro vaviti, noda veikoro vavalagi, loma ni basi, loma ni minibus, loma ni taxi, nomuni talevoni veikauyaki mai vavalagi, sa vakabula tu yani vei kemuni ena yakavi edai. Kena gauna totolo taudua, vola mai, vinaka vakalevu Vodafone kei na nomu veinanumi ena bogi edaidai. Vodafone e koto volekata mai vei kemuni na kena vakarawarawataki vei kemuni na kena saravi na veiyaloyalo yavala, vakatale kina na qito, na veiporokaramu tale eso o ni dau via sarava ena TV se na valeyaloyalo ena veikoro, koro turaga, ena veitaoni, so na gauna dau ciciva dua na iyaloyalo vou e taba mai vaqo ena ivolamata, eda dau via ciciva ena kena vale se na valeyaloyalo, e. Na gauna oqo o Vodafone sa koto volekata ga mai vei iko ena nomu talevoni veikauyaki ga, download-taki kina na nodratou app na Vodafone app, sa na qai vakamuria na veituvatuva eratou vakarautaka mai vei iko. Sa kidavaki kemuni kece sara sema tiko mai na yakavi edai. Ei, vola mai, vinaka vakalevu Vodafone. Nomu veinanumi sa vakarau tekivutaki vei keda ena bogi edaidai. Sema mai na kena levu, na kena vinaka. Vinaka vakalevu Vodafone, vinaka vakalevu. Sarava mada qo na bogi kei iko. Nomuni dauniveiqaravi, na gone la mai vana veidabe qo, Baby Shark. Ni sa bula. Vodafone Sarava Mada. E kauta yani vei kemuni o Vodafone 5G. Unleash the speed now. Ni sa bula vinaka na sema tiko mai ena ivolamata ena yakavi edai, vaka tale kina ena nomuni retio kece sara. Bula vinaka Luke, Lupe Kaitani, Kaitani family ena Link Road Lautoka, dou bula vinaka. Ilimua Naseu, Salusalu Josua, yadra vinaka Uraga Mataqali Isa, qo ga i Glenbrook, Auckland, New Zealand, dou bula vinaka. Eseta Kalousese, bula vinaka, bula vinaka Vinene Sasani, bula re qo i Sawani mai Bua, bula re, bula re, Vili mai na Takayawa, totoka na veiqaravi, isa, sa vakanananu sara ga, vinaka vakalevu. Isa, Makoto Saki, vinaka vakalevu, vinaka vakalevu Taia, Ilimua Naseu, kei na seta qori me qai vota ga vei iratou na gunu yaqona tiko qo ena Dovirakiraki, vakabibi ga vei Tamaya, isa, Josephine Kuti, isa, bula sia, bula sia tau, Meliki Rokoua, Tokomato, sa vakabula tiko kemuni Pate, so, bo, agai, agai. Anita Sologa, bula re mai Parataisi Vuni, Ariata Rabuka, Salesi Nakarawa, bula vinaka mai vei kemudou na vanua ni veivakadonutaki, o Mijamanu, Pex, Nax ga veivotai tiko ni qo, dou bula vinaka. Benito Bera, sere tarava qori me qai vota ga vei iratou na katikati New Zealand, vakayakavi tiko, sa dina. Qo ratou vakayakavi dia sara tiko na lala qo ke warai Kiwi. Peceli Naitini, kerea ga na sere tarava qori me qai vota ga vei keitou na soso yaqona toka qo, e Drani Talia, o Tamai Kafu, matavuvale ga na Kama family, Matakaiwai family, kei na Seni Rusi Radaveta Vunimono, mai Bau mai Tailevu. Vili Muriduadua Kabani, kerea na sere tarava qori me qai vota ga vei iratou na Talevu Rafa kei Ro Nunia. Dou bula vinaka, Eseta Kalousese, isa, dou bula vinaka. Na Itua Qio, bula vinaka Nuqeca, turaga ga, sere ga qori, me qai vorotai tu qori, me qai vota ga vei iratou na vuvale mai Naiori, Nasau, Korotobu Ra, Bara veivotai tu ga ni qo, Jona Ravuravu, mai New Zealand, sa dina, dou bula, dou bula vinaka, bula vinaka Sulu Gake, Sika Niumai, Juda Watermaid, bula vinaka, dou bula, dou bula e, Tinai Miniana Lewa Vari, cola vina, Delai Balawa ga qo, Lautoka me qai vota ga vei iratou na matatimi ni Malolo, sa dina. Mere Rari Maui, kerea sere tarava qori me qai vota ga vei iratou na timi ni, isa, dou bula, dou bula vinaka. Vei iratou na sema tiko mai qori na matatimi ni Vusu Raiders, dina sara. Petso Waqa, bula vinaka, na sere tarava qori me qai vota ga vei iratou na nanumi iratou na vakayakavi tiko qo e Sigatoka. Dou bula vinaka vei kemuni kece sara na marama ni Vanua Levu. O ni sema tiko mai ena yakavi edai. Ei, vola ga mai, vinaka vakalevu Vodafone, vola ga mai ya. Vodafone app, download taka nomu talevoni. Rawa ni sarava kina na veiqito kece ni noda matatimi e vanua tani. Mai Navoci, mai Nadi, dou bula vinaka Tori Kavaro. Vei kemuni na marama ni Vanua Levu kece sara, au na sere qo. Au vakataka toka vei kemuni. Savisavi bula yani, domo ciriyawa e voqa yani. E sa vinaka ni sa bula vinaka tale na sema tiko mai ena yakavi edaidai ena noda Sarava Mada kei Vodafone Play App ena yakavi ni Siga Lotulevu vei keda. Sa totolo sara vei keda na liga ni kaloko, totolo tale vei keda na gauna, sa totolo sara vei keda na siga ena yakavi nidai. Tere qai rika caka qo da sa yacova tale tu yani na vula o Diseba, se sa da na vakacavara tale tu na yabaki qo. Bula vinaka Pets Waqa, bula vinaka. Ia na sere tarava ga qori me qai nanumi ga kina mai o ratou na vakayakavi tiko qo e Sigatoka, Maro. Sa dina. Dou bula vinaka Torika Varo, Matavesi, bula vinaka qo ga i Navoci mai Nadi. Tamai Toki, loloma levu vei kemudou o Bonunikai family mai Bavu, o Kokodriu. Nita Lewa Bua, bula vinaka Tai, kerea ga na sere tarava qori me qai vakatia ga vei ira lewe ni koro kece e Nabouva, Wainibuka mai Tailevu. Dou bula vinaka. Marama Ana Cava, ui, bula vinaka, drau bula vinaka Tamai Rai, kerea me qai nanumi ga kina na, o ratou na sere qori vei Eremasi Andrew, qo ga e 6 Golden Lang e Dandenong, e Malivari. Sa dina, naita o Waisea, o Eroni, o Taniela, o Sitiveni, bula vinaka Mere Rai, ui, Maui. Bula vinaka mai na Nakelo Street, mai Vatuwaqa. Kei kemudou kece sara kei na vuvale nei Mami Va Ratokalau, dou bula vinaka. Sa vakanuinui vinaka tu yani vei kemudou ena yakavi edai. Vili mai na Takayawa, a se dina Arai, dina sara. Sa vakanuinui vinaka tu yani vei kemudou. Na Tua Qio, bula vinaka, bula vinaka vei kemuni kece sara sema tiko mai na yakavi edai. Tadu Moala. Sa vakanuinui vinaka tu yani ena bogi mai Lolobu. Dou bula vinaka mai Lolobu. Bula Lusiana, bula vinaka qo ga i Lautoka. Di Ana, dou bula vinaka. Ei, bula vinaka Koisiko, bula vinaka, kerea na sere tarava qori me qai vakatia ga vei iratou na matatimi ni Naitasiri. Sa dina, ena vuku ni fainala na macawa qo. Ei, dou bula vinaka Matt Vulawa, kei kemudou kece sara mai Tilalawa. Au vakabula tale na itikotiko ni lotu ni Ekelesia mai Nabala, ni bula vinaka na father ni lotu Ekelesia mai Nabala, o Father Manasa, ni bula vinaka. Dou sa yaqona tiko beka ena yakavi vinaka nidai. Sa vakanuinui vinaka tu yani vei Silina, vakanuinui vinaka tale tu yani vei kemuni kece sara na sema tiko mai ena yakavi ni bogi kei iko. Vola mada ga mai dua nomu vakavinavinaka vei Vodafone ni da veisemati tu kina ena yakavi nidai. Vei kemuni kece sara veitokoni ni matatimi ni Naitasiri, vavarau na fainala na macawa oqo, kevaka iko dredre beka na nomu gole mai, mo mai saravi iratou na matatimi ni Naitasiri, nanuma na Vodafone Play App. E koto sara ga mai vakavoleka vei kemuni na qito oqo ena macawa sara ga oqo, e. Ari ni beleti, tokara na nomu beleti mo bula balavu. Itukutuku mai na tabana ni Land Transport Authority kei na Accident Compensation Commission of Fiji. Viti FM Sarava Mada, e kauta yani vei kemuni o Vodafone 5G. Unleash the speed now. Sa vinaka turaga kei na marama na ikarua ni wasewase. Na ikarua ni wasewase ni Sarava Mada kei Vodafone Play App. Dou bula vinaka na sema tiko mai na yakavi edai, Tagilala Gade, bula vinaka qo e Vuci South ga e Nausori. O Tagilala Veiqaravi Gade, sa dina, dou bula vinaka. Pretty Nia, bula vinaka, sere tarava ga qori me qai vakatia ga vei iratou mai Nakaile, vei rau na noqu itubutubu. Moji Koroi, sere tarava ga qori me qai vakatia vei iratou na matatimi ni Naitasiri, sa dina. Na qito na macawa oqo, na matatimi ni Naitasiri kei na matatimi ni Malolo. Vei kemuni kece sara dou ni veitokoni vei matatimi kece sara, kevaka o dredre beka na nomu yaco yani ena rara e Suva, nanuma, tu ga na Vodafone Play App, iko rawa ni download taka nomu talevoni, vakamuria na veivakamacala eratou biuta mai vei iko. E rawa ni ko na qai sarava kina na qito oqo ena nomu talevoni. Vaka tale kina, warai ni qito ga, vaka tale kina na yaloyalo yavala, o dau ciciva beka na valeyaloyalo, ena veivaleyaloyalo. Iko sa rawa ni sarava tale ga ena nomu talevoni se nomudou rawa ni vakamautaka vata kei na nomudou TV e vale. Ena kaukauwa e koto mai vei kemuni o Vodafone Play App. Ana Vunisa, bula vinaka, kalougata na veiqaravi qo ga o Ana kei na noqu vuvale, vakarorogo sara tiko yani qo i Caboni Station, i Yaqara. Sa vakanuinui vinaka tu yani. Tenei Joe Black, isa, Kivabau mai Tailevu, dou bula vinaka. Luke Vunisa, dou bula vinaka. Sa vakanuinui vinaka tu yani vei kemuni kece sara na dau ni veitokoni ni matatimi qaqa ni Naitasiri. O keitou qoi. Ia na buti, ia na buti. Buti na macawa oqo loma ni rara e Suva. HFC Bank Stadium e Suva ena macawa oqo. Buti kina na matatimi ni Naitasiri. O keitou qoi, o keitou mai na colo. Taloni Black Warrior qori. Matatimi qaqa ni Naitasiri mai vei iratou na veivueti ni Medro Sucu. Sa ni nanumi kece sara kina na dau ni veitokoni ni matatimi ni Naitasiri. Ni sa bula, ni sa bula. Ozo. Na FM Sarava Mada. E kauta yani vei kemuni o Vodafone 5G. Unleash the speed now. Ai, otioti ni wasewase ni noda Sarava Mada ena yakavi edai, au vakamacalataka tale mada ena yakavi edaidai na Vodafone Play app, ena kena nona veinanumi saka tiko vei keda, e kauti keda vata tiko mai ena yakavi edaidai ena sala ni kakaburaki na Viti FM 92.0 na FM. Bogi kei iko e Kamita tu ga qai kati. Ia na Vodafone Play app, o koya na dua na mataqali app e ratou vakarautaka na Vodafone. Iko rawa ni sarava kina ena veiyaloyalo. Iko dau ciciva beka ena vale yaloyalo ena veitaoni, ena noda veikoro vavalagi, e nanuma mo dau laki kerea tale mai vei dua beka. Iko download taka ga na Vodafone Play app ena nomu talevoni. O iko sa rawa ni o vakamuria sara na veika e ratou solia mai vei iko mo vakamuria. Na kena lawa tu ni sa qai me download na app oqo ena nomu talevoni. O sa na rawa sara ga ni o sarava na veiyaloyalo era dau yaloyalo vovou. Vaka tale kina na so na gauna dau tu na noda matatimi ena vanua tani, eda dau dredre na noda cava oqo, meda sarava ena TV. Rawa sara ga ni ko sa na sarava ena app oqo, ena Vodafone Play app, e. Bula, bula vinaka, otioti noda veinanumi oqo, tinai Bunti Pei, veinanumi toka yani vei ira kece sara mai Waicoka, kei na sema vakadra e Waicoka, ena vuku ni vavarau ena Waicoka Day, ena Vakarauwai. Sa dina, sa vakanuinui vinaka tu yani. Tinai Esala, tamai Lisi. Dou bula vinaka na Serua family, S Lockington, na sere tarava oqo me qai vata ga vei keitou mai Logamoli, na Camaki mai Koro. Sa dina. Bula vinaka Salawaqa, sa vakanuinui vinaka tu yani vei kemuni, ratou sa se yaqona tiko beka oqo, vakabibi vei neitou pauta, o Silele Yalewa ni Samoa. Sa dina, io bai nanuma sara na yakavi a taciqu, you want to go to Lomanasau. Sa vakanuinui vinaka tu yani, dou bula vinaka, Sikeresere, J Tuisowaqa, kei Lem mai Waituri. Dou bula vinaka Met Vulawa kei na nona mati lawalawa. Bula vinaka Master Sero Tui Dravutu, kei kemudou kece sara kei na mati lawalawa dou sa se yaqona tiko mai na itikotiko ni lotu Ekelesia mai Nabala. Dou bula vinaka turaga na Father, au sa vakabula tiko yani vei kemuni Father Manasa. Ena yakavi Timoci Nasara, kere veimatai tiko ga yani oqo, Rarawai Ba, Bruce Jim, tamai Kave, o Lamila vakabibi ga vei noqu vasu, o Tai Levi Sakada. Sa vakanuinui vinaka tu yani vei kemudou kece sara, vei kemuni kece sara sema tiko mai ena yawa ni veiqaravi oqo. Sa vakanuinui vinaka tu yani ni marautaki. Namaka mai na nomu sere vou. Ia sa na cava toka kei na noda Sarava Mada kei Vodafone Play app, namaka tale mai ni mataka. Ia, kakua ni guilecava na nomu sere vou, eda na veiraici tale kina ena ivolamata. Lewa Beli qori. Namaka mai nomu sere vou ena dua na gauna lekaleka ga mai qo.